بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu na ya muna-muna sabutan tanu na manusia a nia na masiken-siken ya tanu pangilayn langun na panun i katuntul ta sa kanu lalan sa surga. Amaika ka di ta ba nia ba i kuntran, na nia ba i bagelen a nia salkita sa katuntul ta sa lalan a matidtu. Nia ba i kapegkasibay ta. Na sabap sia ba sa manga kuntra ta nia. Aden antu na gadtampil ta. Na amaika madtampil nengka, na benal ba magaga ka nin melen kanu lalan a matidtu, entu ba su ikasampay nengka kanu surga. Na nia ba na ya mangasela a kuntra nu taw na lima ka bias. Na sanggilan tanu nia ka pamaka di ta nia magkuntra, na madtampil ta, na mabinasa ta nin. Ya pagan-paganay a kuntra nu taw, pinakamasiken salkanin na su ginawa nin, su nafsu hawa nin. Nia ba na pedsabutan endu pedtanudan sa mapia endu pembagelan i kakuntra lun kagina ya den madakel sa taw na ya nin den tampilan na ginawa nin. Na amaika ka mandem ba i kazalilidan, na uman i isa a taw na tampilin i ginawa nin na mabinasa kagina nia ginawa a nia na ya inibedtu lu na ayatan na an-nafsul ammarat bis-su'. Nia ginawa nengka nia na nia den ba i pinakamadakel i kapedsugu nin salka sa galebek a di mapia. Su', ha? Ammaratun bis-su', pinakamadakel i kapedsugu nin salka sa galebek a mapia. Na panun i di nengka kakuntra sa entain i pedsugu salka sa marata? Namba i paganay a kuntra nu taw, pinakamasiken lun. Na entu na madtampilin su kuntra nin. Nia ba ginawa nia. Ayaw nin nan pakagkasela a enggula nu ginawa nengka, tundan nengka nin lu sa kanu maasiat na nafsu hawa. Amaika ka masela gaid i nafsu hawa nu taw, madakel gaid i kalinian nin ba, masela gaid i kiugin, masela gaid i lilinin, masela gaid i sekelin. Na entu ba i pakabiag antu kanu ginawa nu taw sa kasugu nin kanu kigkuan lun sa kanggula sa maksiat, amaika mabagel gaid i nafsu hawa nin. Mapakay edtalun sa isa i nan a pakapaludep kanu taw sa naraka jahannam na nafsu hawa nia. Kena matag mapakay ka namba i pidtalu nu ayatan sia sa surat An-Nazi'at, u di aku gaipat. Ya pidtalu nu Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Sabenal-benal si entain i taw a linamampas sa kumpasan, tagha na su dulu na linampasan nin. Na pedsubla sa galebek pantag sa ya nin inunutan na su nafsu hawa nin. Na sabenal-benal su naraka jahannam, antu ba i binaluy a kadtakenan nin lu sa gay a mauli. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Si entain menem i taw a inikagilek nin su kasiksa nu Allah sa gay a mauli, endu sinaparan nin su ginawa nin sa kapangunutan nin sa kanu nafsu hawa nin, namba i ونهى النفس عن الهوى. Sinaparan nin. su ginawa nin sa kapangunutan nin kanu napsu hawa nin, na sabenal-benal su surga, entu ba i inadil a kadtakenan nin lu sa gay a mauli. Isa i nan a mabagel a pakapaludep kanu taw sa naraka na napsu hawa. Nan sa ginawa ta nia, ha? Su napsu hawa ta na entu ba su pembiag kanu ginawa ta sa kanggula nin sa dalan tekin. Nia ba napsu hawa na di mapakay bagunutan ka kontra ta i nia a tanikia sa den. Aden antu a gakadenan nu taw su ginawa nin. Ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Ilay ka ba, tig u Allah, i manga taw anan a ya nilan den bamaruin a kadenan nilan na su napsu hawa nilan. Tu pan a labit i nan a aden maitu ba a taw. Mamba. Labi-labi den su taw antu a tabia ta bu makasapulu tabia. Apabila mailay nin kanu ginawa nin i makagaga den, amaika di magilek sa Allah, na alang-alang bu i makazangulay nin, amaika ya nin kailu na pababa a taw, na di nin palawanan i ginawa nin. Apia pan dikena lu sa lekanin su hak. Apia pan katawan nin bun i gabenalan. Na sabap sa masela i kanaman, masela i napsu hawa, na di nin kalilinian i katabanan su ginawa nin. Tampilan nin gaid i ginawa nin. Madakel gaid i nia i kinalabit lun sia sa Qur'an. Su taw na amaika dili mangangalendem, di magilek sa kanu Allahu Ta'ala, na ayadan nin den su napsu hawa nin, na entu ba i pakapaludep sa lekanin sa naraka jahannam, wal iyazu billah. Dunya bu i nia. Na apia kena ta den gaid kabadtugan sa dunya nia sa kawalaw endu kategas, kabagel, kadakel a tamuk. Kagina manga gam bu i nia. Ya mapia a mabadtug sa taw, kapia na palangay kagilek sa Kadenan, kasimba sa Allah. Namba i paganay a wagib a kontra nu taw na su napsu hawa nin. Na entu na di pegkontra nu taw kagina gasupak su kalinian nin. Na ya nin ganggula na ya bangungunutan. Sekanin kanu endaw i kalilinian nu ginawa nin na di nin pamilin i haram atawa ka pakalalim sekanin udi na ngin san. Asal bu na gasupet nin, gausug nin su napsu hawa nin. Tanudi nu ka namba i paganay a kontra. Ya ikadua a kontra nu taw a tanikia sa den na su Iblis, endu su manga sundalu, manga muliataw ni Iblis, mana su manga saitan. Nia ba a kontra na madakel gaid i kinapapata lu nu ayatan, endu kinapanutuma lu nu ayatan, kinapadsanggila lu nu Allahu Ta'ala sa ungangen, unutan su saitan. Kagina namba i mapayag a kontra nu manusia sa iniganat pan sa kanu apu tanu a Adam alaihi salatu wassalam, na pinaliu nin den sa surga. Siapan nin tu sa da pan mauma su gay nu hari kiamat na pinaliu nin den kanu kinatipu nin lun. Na di magaga i kadaruaka nu saitan. Nia ba si Iblis. Na di gatusan, ka aden antu na tampilen ta kagina kataw ta lun na bagungaya. Na kena kapedtipu ka ya nin bangilen na panun i kakua nin kanu langun-langun nu tupu ni Adam sa maitin silan lu sa apuy sa naraka. Kagina sekanin antu na minulka nu Kadenan, initangka nin den, rinagiam, inilusak umu na naraka jahannam na ya nilan mambu bangilen na endaw taman a makua nilan, endaw kapeda nilan, na entu ba i bagakaten nilan antu. Sa bagakaten nilan su taw, su manga mapia i manga buntal nin, su langun nu kangalilinian, aden antu a pembaluy manusia, pembaluy a jin. Na enggaten ka nin kanu kadaruakan. Na bagingatan i nia, ka aden antu na madampil ta su saitan. Saitan a taw, saitan a jin. Mbalinganan tanu bu inan mbitiala, insha Allahu Ta'ala, amaika aden uras tanu, i pantag sa Iblis a nia. Malendu i bitiala sia. Ya ikadua, ikatelu, kontra nu taw na entain i manusia a melen kanu agama nin. Nia ba manga kapir a nia, nia ba manga mushrik a nia, na amaika kalenen nilan su da'wa Islamiyah, na entu ba i kinasugu nu agama sa kontra nin anan a manga taw. Tembu anan iniparadu nu Allah i jihad fi sabilillah sa manga taw anan a manga bagelen kanu da'wa, pebandeng, bagimatay sa kanu sigay nu agama sia sa liwawaw na lupa. Kontra ba i namba. Tembu anan iniwagib su jihad, taman sa gay a mauli, taman sa kabangkit a dunya. Na di gkapinda i kinaparadu, kinawagib, kinasugu kanu jihad fi sabilillah, ka endu mananalus su da'wa. Ukit a kapabayag nu kapebpuru kanu kalima nu Allahu Ta'ala. Na entain i melen samba na kontra nengka sa tanikiasa den, insha Allahu Ta'ala. Mbalinganan tanu ba, guguden tanu muna i lima timan a nia, entu pan ka padsatimanan tanu dait a mana. Magaga tanu lun, insha Allahu Ta'ala. Ya ikapat, kontra nu taw na su langun u manga taw a manga zalim. Mbalinganan ku sa mapantek a. Ya paganay a kontra nu taw na su napsu hawa nin. Ya nin mana su ginawa nin. Ginawa a nia na nia ba i pedsugu kanu taw sa kadupangan. Ikadua a kontra nu taw na su saitan. Su Iblis i ama nu saitan. Na su manga saitan, manga sundalu nin udi na manga muliataw ni Iblis i saitan. Su ikatelu na su manga kapir, mushrik, a bagelen sa kanu da'wa nu agama Islam. Endaw i embagelen san, endaw san i bagimatay sa kanu sigay nu agama sia sa liwawaw na lupa a di nin kalilinian su kanda'wa kanu agama, na kontra ba entu. Penggihaden ba entu a manga taw. Ya ikapat na su manga zalim. Taw a zalim na baluy ka a satru nengka, di ka patampili, apia pagali nengka, lusud nengka sa tian, wata nengka, kaluma nengka, u zalim, di ka petampili, ka kontra inan ka nan den ba i iniharam nu Allah taman kanu ginawa nin na kapamlaliman a namba. Adh-dhulmu dhulumatun yawmal qiyamah. Su kalaliman a namba i pakagalibuteng sa taman a malibuteng a katatamanan nu taw sa gay a mauli, di makailay. Inni harramtu dhulma ala nafsi, tig u Allahu Ta'ala sa hadisun qudsi, sabenar-benar iniharam ku su kapamlalim kanu ginawa ku. Wa ja'altuhu muharraman bainakum. Inipinaluy ku a iniharam ku i nan a galebekan a masla sia kanu pamagalek tanu. Fala tadhalamu, da kanu pedsasalimbutay. Kagina pakabinasa i kasalimbut a nia, kadsabapan a kapamagukag nu maginged na amaika mamlalim. Na kontra inan, namba i ikapat. Ya ikalima a kontra nu taw sa tanikiasa na su langun nu kadsabapan a dusa. Na kontra nin entu, ka u di nengka kontra i manga sabapan a kapendusa, na gadakel su kabaradusan, makamung ka pan. Maya ba sa manga kandalemetan nia. Kontra nin anan a manga taw. Kandalemetan sa haram, bagangganan. Kapanginum sa makalangut, kapanegkaw, kapanibaba, labi-labi den u manga kapamunu, kanggalebek sa shirk, kanggalebek sa bid'ah, kandalebut. Langun na kadsabapan na haram atawa ka kadsabapan na dusa a galebek na egkontra ka intu, di mapakay tampil nengka. Ya, u tampil na taw na kuyug lu ba sa dusa antu. Nia ba kasabutan tanu a nia, kapendalemet sa aden ngiawan nin ba. Aden ngiawan nin a pendalemetan a nan ba i pinakauluan u langun u pinakamasla sa langun a dusa, pantag sa kandalemet. Kagina galagit nengka su ngiawa nu ped a makhluk. Maya ba sa manga kapadsugkub sa manuk a nia. Manga kabawakan a nia, kapambuteng sa kuda. Ana na di kapakayan i taw mamung san, labi den su penggalebek lun, ka iniharam nu Allahu Ta'ala, taman sa pebpatay su manuk, garasay na kasambian nu taw ba i namba. Lu sa gay a mauli na taman a di nin kasambian su ngiawa a minatay sabap sa pindalemetan nin na lu bu sa apuy sa naraka. Na ikalang ka kun ba, makagagat mun ba sa ngiawa i sambit a. Sa ngiawa antu a upama na naudalan sabap sa lekita. Di ta inan magaga, ikagilek tanu su Allahu Ta'ala. Ikagilek tanu. Ipegkakalini ta bu su ipebpatay nu pagidsan ta a manusia. Ipenggalebek ta sa haram, di ta gagalendem su Allahu Ta'ala, kalipungetan ta nin, kontra ta nin. Amayka ndaletan ta i manga binatang anan. Da inan akal nin. Na pakaatu den kagina gapeges, da akal nin. Bagi mataya. Na dusa nengka sabenal-benal, kalimu-limu ka bu pagali ku, lusud ku sa tian, di ka penggulay nan, da ka bagamung san. Galebek a kapir i nan. Kandalemet anan sa bagangganan sa atag sa kapadsugkub, kabawakan, namba pendagang lun anan na haram i nan, kagina pakabiag, pakaaden sa mamba a galebekan a maksiat. Tumpuk sekanin sa kabaradusan sa gay na hari kiamat. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku nia napamikir, mambitiala ku salkanu saguna na nia pedtalun a nia, afatul lisan. Ya maana na afatul lisan na su manga lapas, manga makagaid, ya nin gapunan na su dila. Kagina su dila na isa a gapunan pakabinasa. Amayka dili ulaman na isa a kapunan makagaid kanu maginged nu pakakaid sa agama. Upama ka sia usalen su dila sa kapianan na isa a pakaaden sa da taman nin a kapianan u manusia. Amayka sia nin gamiten sa tadem kanu Allah. Sia nin gamiten su dila nin sa kapamatia, kapanguntul sa manga dhikr, manga dua, na benal a makagkapia kanu manusia. Ugaid na amayka dili magamit sia sa kanu tidtu a katagan nin, ka ya lun gamitan na su langun nu makakaid na da pagidsan nin su dila i kakaid nin kanu madakel. Langun-langun na kadakelan sa pakakaid kanu kamagingedi, pamageletan, kapamagukag, di kapamagayun, na sia ba pakabpun sa dila a nia, bitiala nu taw a di maulem sa dila nin. Na nia ba i kalinian ku a nia, embitialan ku salkanu, insha Allahu Ta'ala, su manga embalangan, dait a mana magaga tanu lun, u manga bitiala a makabinasa, sia pakabpun sa galebekan na dila. Tembu antu su Nabi tanu Muhammad alaihi salatu wassalam, na isa a pinadtakenan nin, amaika pipianan nu taw su kaislam nin, na ulemen nin su dila nin. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Entain i taw a tidtu a ya nin kahanda na su agama nin, tidtu-tidtu a palitiaya, na ipulu nin su pipianan nin su palangay nin sia sa kanu pagubay nin. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Entain i taw a tidtu-tidtu a palitiaya sa Allah, na ipulu nin su bisita nin. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Entain i taw a tidtu a benal a palitiaya sa Allah, na ya nin bu edtalun na su langun nu makagkapia. Na upama ka da katawan nin, da gagandemen nin a mapia a pedtalun, na temeren, ya temu i di makadtalu. Atagin na pagulaman su dila sa makadtalu sa makakaid, mapunan di kapamagayun, mapunan kapamagukag. Ka ya ustu na nia den ba i pinakamadakel a kapunan, di kapagayun na sabap sa dila. Di pagulaman ba su kadtalu tabia tabu, makasapulu tabia. Na nia ba i pembitialan ku salkanu, dait a mana magaga tanu lun, su ped bu ka di magaga. Upama na malabit sa langun i manga bitiala a dala antekin, makabinasa. Sia sa kanu hadis i Muaz radhiyallahu anhu, kanu kinambitiala nu Nabi alaihi salatu wassalam sa kaulem sa kanu kaislami nu uman i isa na makasabap sa kaulem sa dila. Amaika ya den kahanda nu taw i pipianan nin su kaislami nin, pipianan nin su agama nin, sia kanu ginawa nin sa dili mailang su langun nu amal nin, di mabinasa su manga amal nin, labi-labi den su manga ibadah, na nia ba i pipianan na dila nia ka nia ba i pakabinasa sa amal. Mana su kinambitiala nin, nakakineg i Muaz, ya pidtalu ni Muaz radhiyallahu anhu, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. Ya pidtalu ni, kena besen tig nin ka gasiksa tanu sabap sa nia manga kadtalu tanu a nia. Ya pidtalu nu Nabi, ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Babal ka tig nin Muaz, di nengka besen katawan enduken makaidtug su manga taw sa apuy sa naraka, sa ya ipaguna na nia ba manga mudseng nilan anan. U di kena sabap sa kawa nu manga dila nilan, di kena sabap sa kanu kaledsik u manga dila nilan. Ya nin maana na isa sabap a masela a kapegkanaraka nu taw na sabap sa kanu dila nin, sabap sa kanu bitiala nin, pakabinasa. Ka aden antu na ya pan madakel i kakaid a dila nia kumin sa kanu kakaidan u galebekan nengka, dala antekin sia kanu pamageletan. Kagina amaika ka su dila na di den kumpenen, na aden antu na makapulang, aden antu na ya nin mabales na kambubunuan u madakel a taw sabap sa katigambu a di ta katawan i ngin a kabenal nin. Na nia ba i kaimportante nin sia sa kanu agama, endu kawagib nin i kaulam u uman i isa a mu'min a tidtu a balitiaya kanu Allah, na magilek sa Kadnan, magilek sa kasiksan sa gay a mauli. Na nia ba i pagulaman na dila a nia, nia ba bitiala ta nia, gadsabapan na ikapagkanaraka nu taw. Enduken tig u Nabi, ya Muaz, ngin i katawan nengka makaidtugbesen su manga taw sa naraka jahannam sa ya ibaguna i ulu, ya ibaguna i mudseng nilan, u di kena sabap sa kanu kawag u ngali nilan? Ya gapaham lu na isa a sabap a masla i kapagkanaraka nu taw na sabap sa dila. Na nia ba, tanudan tanu i labi 10 a nia u di aku galipat a manga embalangan. Di kena nia bu gaid a nia ba i manga tidtu a kangadsabapan atawa ka binedtuan nu manga ulama sa afatul lisan. Lapas u di naledak, u di na makaged. Ya, su pamakaged nu dila. Na ikaisa, pakapantaken ta, na tig a basa na Arab a nia, al-kalamu fima la ya'ni. Su kambitiala ta, atawa ka kamung ta embitiala kanu dala kita lun. Isa i nan masla, inisapal, kagina sakit a masla i embitialan ta, sekita den i embitiala lun, sekita den i mayag lun kanu pamageletan, su dala kita lun. Galebek ka na dala kita lun, na aden antu kulang i palisa ta lun, kulang i sabut ta lun, gadtalu ta su da ta katawi kagina kena intu, da intu upama na labut ta lun. Na inisapal ian, kagina pakabinasa. Na isa a hadis u Nabi alaihi salatu wassalam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Isa a tus sa mapia i kaislami nu taw, mapia i kabagagama nin, na amaika itagak nin su dala kanin lun. Di nin enggalebeken, di mamung, di nin embitialan su dala kanin lun. Namba i ikaisa, malabit ku na ebpun kanu manga pakakaid, sia pakabpun sa bitiala, na kambitiala ta sa dala kita lun. Na endaw nin tu a galebek ka da gakua lun, ya tabia na kabinasan. Ya ikadua na al-khawdu fil batil. Su kapamalabit kambibitiala sa kanu langun nu galebekan a dusa. Galebekan a inisapal u Allah i kanggalebek lun na di embitialan nin tu ba. Mana su kapayag ta, kambabadtug ta sa kanu kinandupang ta, kinapanginum ta, kinandalemet ta, kinazina ta, langun na galebekan a maledsik, udi na langun na galebekan a pakaungkel sa sahwa, pakaungkel sa kiug sa haram antu a galebek, na iniharam i nan i kambitiala lun. Na ikadua i nan na pedtanudan tanu lun, kagina amaika di den ulaman nu taw su bitiala nin, na ya nin den mambitiala na su langun nu manga iniharam Allahu Ta'ala galebekan a manusia nia sa liu nu dunia. Na su kapembitiala lun antu na pakakua ta lun sa dusa. Kagina pakasekat, pakaenggay sa kadsekel u taw sa kanu entu a pimbitiala ta iniharam Allahu Ta'ala. Na ya masla pan, na tembu pan edtalu su taw sa salakaw sa kanu tadem kanu Allah, na ya nin maana pakalen nin tu sa kanu tadem kanu Allah. Pakaungen, pakaawa sa uras katadem sa kanu Allah i kapembitiala antu sa dalantek nin. Na masla gaid i nan a manga dusa, upama bu ka su taw na magilek sa kanu Allahu Ta'ala. Ikatelu, na tig a Arab a nia, التعكر في الكلام، وذلك يكون بالشدق وتكلف السجع. Su kadtalu a makalabaw gaid ba, mabagel. Aden embitiala na tabia ta bu pebpanu nin den i ngali nin, lawan i kangabagel nin. Pamakaluntu, papedsublan, gait, kasandag. Na ya pidtalu nu Nabi, إن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة مساويكم أخلاقا الثرثارون المتشدقون المتفكهون. Ya ba tafakuhan, tafakihan. Ya den pinakanabensian ku, tig u Nabi. Ya den ba i nalipungetan ku sa langun a taw. Abghad na nalipungetan. Endu pinakamawatan sa laki lu sa gay a mauli i kandalepan nin na taw a malat i palangay nin, bakibaken, ya nin maana na pedtalu den pedtalu sa mabagel, pamakabulug. Namba i mutashaddiqun, sia kinuwa i nia sa tashadduq a nia i pebpanu i ngali anan a bitiala, a pakamung den gangabingig su manga baka. Sabap sa kanu kapembagel lun, namba i mutashaddiq. Mutafakkihun a nia, na nia ba su manga bitiala antu manga supladu, udi na manga timpelu, udi na manga mangensay sa kawalaw, udi na manga katalibadtug, mabagel i kapembitiala lun, pamakaluntu a bitiala, na nia ba i mutafakkih, udi na at-ta'akkur fil kalam, tig a basa na Arab. Na entu ba i upama na benal kalangan ta lun, kalat nin, na pinakanalipungetan ku a taw, tig u Nabi. Di kalinan nu Nabi. Kabensian nu taw i Nabi, kabensian nu Nabi i taw a mabagel gaid i kambitiala nin sa da bun lantek nin. Di den bagubagan, pedsasalumanan. Na namba a taw na pinakanalipungetan nu Nabi, na pinakamatangka sa lekanin lu sa gay a mauli. Ya ikapat na al-fahshu was-sabbu wal-badha'. Su kapamumulas, endu kadtalempasa, fahsha na kadtalempasa, masik na maana nin sa lekita, maledsik ba i uni nin. Kadtalempasa, sabba na kapamumulas. Nia ba. Maitu bun i badha' a nia. Kadtalu sa mabagel a dikena gaid mapia a pembalesen. Ya mapia, inisugu nu agama, amaika sia sa manga talempasa a nia na banindilen. Dikena pedtekawan den i kapembitiala lun sa entu lun ba. Su galebekan den antu a maledsik. Na kadtalempasa, endu kapamumulas, kapangimbulat, kapanugyang, na inisapal nu Nabi, iyyakum wal fahsh, kalimu-limu kanu bu, tig u Nabi, na ungangen u nggalebek kanu su bitiala a katalempasa. Fa innallaha la yuhibbul fahsh. Ka su Allahu Ta'ala na isa a di nin kalinian na taw a maledsik i ngali nin. Al-jannatu haramun ala kulli fahsh. Aden maya ba a hadis, su surga na haram kanu entain i taw a mategel edtalempasa. Mapasang i nia, upama ka di kasabutan nu taw, na madakel i nggalebek lun a nia. Kagina aden antu na katawan nin lun na entu ba i bantugan nin. Na amaika su taw a kulang i kinapamakikineg nin, na kulang i kagilek nin sa Allahu Ta'ala, na aden antu na gambabantug nin su gabaluy a dusa nin. Embabantugan nin su gabaluy a dusa nin. Na amaika lu den ba sekanin edindu i umul nin, na benal di paliodepen nu Kadnan sa surga. Aden antu na pakagugul sa amal. Laysal mu'minu bit-ta'an, dikena mu'min i taw a mategel mategel, nan i temila sa ped nin. Wala la'an, endu dikena mu'min i taw a mategel edtalu sa kanu namulka nengka. Wala fahish, endu dikena mu'min i taw a mategel edtalempasa. Manga hadis i nia, inabit nu Nabi alaihi salatu wassalam. Ya ikalima na al-mizah az-zaidu ala al-haqq. Su subla a kandadamangyas i mizah a nia. Subla a kandadamangyas. Upama ka dikena subla, na di bun makakaid. Amaika aden antu na pakaenggat sa kagkakalimua, mamba kagalaw na dikena, ugaid na nia kandadamangyas a nia, subla. Ka aden antu na ya lun arap na bangilay ka sa makabida su leka a bitiala, kadtatawan. Udi ba na aden upama na masindil lu, malabit lu kanu damangyas nengka antu a mana isa a taw a gadsudian i bamaba. Na di mapakay antu. Ka kontra kanu Allahu Ta'ala, endu kontra kanu Nabi alaihi salatu wassalam. Su damangyas nengka na antu na makamana-mana aden masindil isa a taw a gatumpa nu bitiala nengka, udi aden manga tudtulan. Tudtulan nengka a ya lun kahanda na ipendadamangyas nengka na kena ka nakagkaya su ped nengka. Ikanem na sukhriya wal istihza, kadtakudi nandu kadtakudi sa ped ba, endu kapamaba nengka sa ped nengka, bitiala. Kapamakanaut nengka kanu ped nengka, labi-labi den u kagina kamiskinan, na seka na pakagaga ka. Magidsan pan i sia kanu tamuk nin, udi na sia kanu buntal nin. Na ipamaba nengka kagina aden antu na da makalepeng sa buntal, udi na aden manga sadil nin. Na damangyasen sabap lu ba na topic den a pedtatawan. Na nia ba manga taw na tanda na taw sa naraka. Amaika dili magumbaya, na entu na gagugur nin su amal nin. Pipianan tanu nia, ka na entu na ya tanu lun sabut na manga naut bu a dusa. Na di ka manga selain na manga dusa. Langun manga dusa a makakoneksion sia sa tagapeda ta a makhluk. Na masela a dusa kagina amaika ka di ta rilaan nu ped ta kanu pinakaidan ta lun, udi na pidtalu ta lun, na di ta makaludep sa surga. Mangeni ta lun sa rila. Kagina masela a inisugu nu Nabi alaihi salatu wassalam i kapiapia sa pamageletan, endu di kadsimenga, di kapamagukag. Isa a lawas u agama na kapia na palangay, kapia na labitan sa taw sa palangay nin endu manga bitiala nin. Ikapitu, gatademan ku na ifsha'us sirr, kabuang, kapayag kanu manga sikritu nu manga ped nengka. Sikritu antu ka napakagaig kanu madakel na di ka ipapayag. Kagina di mapia ginawa nu taw a su ibagema nin a bitiala na seka den i pembitiala lun sa madakel. Na di mapia. Isa i nan inisapal u agama na ipayag nengka su sikritu nu ped nengka. Endaw den i kadtalu nengka kanu sikritu nu ped nengka na di ka nin den kalinian. Di ka nin den kalinian su ped nengka antu. Ikawalu, nia ba i kalinian ku bitiala tanu sa malu kadungangenan. Ikawalu a nia na su kalibak. Kagina madakel i pakanggalebek lun. Kalibak a nia, isa i nia makagaid sia pakabpun sa dila. Na nia kalibak a nia, madakel den i nia i kapembitiala lun nu manga ulama nandu su namakasabut sa kitab. Na embabalinganan, ka aden antu na ya nin kapia na tatap malabit ka endu kadzanggilan. Nia kamabalibak a nia na aden hadis u Nabi, "Iyyakum wal ghiba," kalimu-limu kanu bu. Na di nu penggalebeka su kalibak sa pedta. "Fa innal ghibata ashaddu minaz zina," kagina tig nin su kalibak, aden antu na ya pan labi a masela i dusa nin kanu nakazina su taw. Na makaisa, "Innar rajula qad yazni," su taw tig nin, aden antu na nakanggalebek sa kazina. "Wa yashrab," nakainum pan sa makalangut. "Summa yatubu, wa yatubu Allahu alaihi," na aden antu na amaika edtaubat, na taubaten nu Allah, enda nin inintuy. Amaika tinaubat u Allah, na awa lun den inintuy a dusa. "Wa inna sahibal ghiba," na nia tig nin kapamalibak a nia, "la yaghfirullahu lahu," na di sekanin ampunen nu Kadnan. Apia edtaubat pan lu kanu Allah, "hatta yaghfira lahu sahibuhu," ya tabia na amaika ampunen sekanin u linibak nin. Na ya nin intu kalegen, na amaika di tanin ampunan. Na ya malemu i kaampun sa dusa antu na kaisa bu, inampun kanu Kadnan lun ka da upama na pedtuntut lun sa leka sa kanu kawagib nin, hak nin, kena mana kalibak a nia tuntuten nin sa leka, kagina seka i linibak lun antu, nalagit su lekanin a hak lekanin a ginawa. Na di intu bangilusudan nu Kadnan ka ampun nu ped nengka sa leka amaika kalinibak nengka. Na tembu antu upama na malegen i kapamalibak antu. Ya nin katimbelan, na inisapal magidsan bun sia sa kanu hadis u Nabi, endu sia sa Qur'an, na inisapal sa mabagel sia sa Qur'an sa Suratul Hujurat. Na ya nin inibedtu sa kalibak a nia, na su taw a belibak na pegkan sa sapu na ped nin a minatay. Sapu na ped nin a minatay. "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Hujurat. Ngintu, matika nu i kanu su sapu nu ped nu sa minatay den, inunta na upama ka ididduay na di nu benal matika. Nu amaika ka su kalibak na mana bun su kakan sa sapu na minatay, iniharam. Na muna pan nu i kaharam nin sa kinema nengka sa minatay a di nengka sabutan. Muna pan nu i kaharam nin kagina kinema nengka sa minatay na seka bu i nabinasan. Amaika ka linibak ka na nabinasa su ped nengka. Kayaya nu ped nengka. Ya intu sabap manga gapunan u kabelibak u taw, mbitialan ta inia ka endu dili manggula su sabap u entu a dusa masela. Nia dusa menem a nia na ya lun kapedzanggila na pedtangkan ta su manga kadsabapan nin. Di ta nggulan su manga galebekan antu a pakaenggat lu ba. Kena pan mismu su dusa i inisapal maya ba sa, "Wala taqrabuz zina," di nu pedsikeni su galebekan a zina. Ya nin mana di pedsikena na di nggulan intu i manga galebekan antu a pakaenggat sa leka lu ba, di ka pedtalipulua sa dikena mahram nengka, di ka pembitiara sa ukit u namba a manga dusa, pakasiken ka den lu ba, upama ka aden manga pakaragian a pakaenggat sa zina na di ka belu ba. Ka amaika kalemu ka ba na pakasiken ka lu sa galebekan antu a inisapal a masela a maledsik. Na nia ba. Ya nggulan sia sa kanu kadzanggila kanu manga dusa, na di nggulan su manga kadsabapan nin. Atawa ka manga makaenggat lu ba, isiken ka nin lu ba, tundanen ka nin lu ba su entu ba manga galebekan, entu ba di penggulan antu. Kagina amaika manggulan ka su sabap, na masiken ka den lu sa inisapal antu. Ikaisa a sabap nin na tashaffil ghaib, aden antu na gamut sa lipunget. Ya maana na gamut sa lipunget. Na amayka aden ukag nengka, nia ba inisapal i kapagukag a nia. Kaped a gambuatan a kapagukag a nia na nia den ba libak a nia. Libak a nia isa su ukag i nataw. Na amayka di gaid malu makalapid kanu kuntra nin na pamelibaken nin. Kan pakagamut nin sa kanu lipunget nin kanu ped nin ba antu ba. Na uman-uman edsimbual i lipunget nin kanu ped nin a di nin menem gagaga sa bangun sa minin, na libaken nin, ka pakagamut nin tu ba sa. Na ya uman i kalipunget anan, endu ya uman i kapagukag anan. Ka endu di ta malibak su ped ta. Namba. U di ba na kakiug sa sekita na mabadtug ta. Na di ta kalilinian i aden mabadtug udi na kalawanan tanu salakaw sa lekita. Na amayka entu ka nalawanan ka, ka ya malu gambitiala na su ped nengka, na seka na di ka gambitiala, na pangilayn nengka ba entu ba sa makababa. Ped nengka antu, tabia ta bu. Libaken nengka ka ya nengka antu gapapangilay na endu makababa, endu di mambitiala su kapia nu entu a taw a nakalawan sa leka. Makamana-mana ya nengka antu kalilinian na seka i labi a mapia lun kanu ped nengka ba antu. Na libaken nengka, kagina ya madakel i lemabit lun kanu madakel sa kanu manga badtugan nin, udi na manga palangay nin, kapia-pianan nin, na upama ka entu ba a taw na di ka lun pakatu, na libaken nengka, di ka naman kamaya, atawa ka pangilayn nengka sa di kabenal, udi ba na kababa nu entu a manga labitan lun. Ped anan a sabap. Madakel i mamba kanu langun-langun a pamagelu tanu. Atawa kulang i akal nin, endu kulang i paritiaya nin sa Allah, endu kulang i gilek nin sa kanu Allahu Ta'ala. Ikadua na muwafaqatul aqran. Aden antu na ya nengka kabelibak na luyud nengka kanu manga tagapedan nengka, grupu nengka. Ya nin enggalebek na kabelabit sa da den tenday nin, kabelabit sa ped nin. Na kagina ka lu ka, labi-labi nu manga pakat nengka, na kaayunan nengka entu ba na pakaamung ka den belibak. Ka di nengka kalilinian i leka antu a bitiala na makadtebu, di makaunut sa makaluyud kanu kanilan a maudu a pembitialan. Tig a basa a nia, tabia ta bu, kasimbulan ta, di pakaunut sa music. Ped anan a kapelibak u taw. Ya ikatelu na iradat raf'i nafsihi bitanqisi ghairihi. Ya nin kahanda na ipebpulu nin i ginawa nin, katakabur. Namba i kalibak nin. Namba i kadtakabur den man antu na ipamababa nin su ped nin. Endu ya madzangul u taw sa nia, sekanin besen i mapia, sekanin besen i mapuru, sekanin besen i pakagaga mamba. Iradat raf'i nafsihi. Ya nin kahanda na ipebpulu nin i ginawa nin. Na nia man taw a nia na di nengka magaga mulu i ginawa nengka, di nengka magaga sa mapuat i ginawa nengka. Pandaya ka den su taw, ka u mapia ka, na ipulu ka nilan man. Na amayka seka i mulu kanu ginawa nengka, na makapangumbal ka sa bitiala a dalantek nin. Malibak nengka su endaw i mapulu sa leka ka endu nengka kalawanan. Ya pan ped sa namba, takuyuga bu na namba, kalilini sa makapulu ta, na amayka su taw na aden lu kanu pusung nin i kadengki, hasad, fi sana'in nasi ala shakhsin, dengki nin su taw kanu kapemedda nu taw kanu isa a taw na sekanin na di gapamedda. Na dengki nin entu ba. Ped entu sa iradat raf'in nafs, ya kahanda na ipulu sa ginawa ta. Na kadengki sa ped ta. Aden antu na masela i lilini nu taw lun, ipebpulu nilan. Ka aden di ta katawan lu a manga kapianan a nanggula na tademan nu taw lun. Na amaika di ta ba intu kalinian, ka sekita i kalinian ta ipulu nu taw na dengkin ta intu ba. Ya ikapat na al-la'ib wal hazl, makaukit sa kandadalemet nandu kandadamangias. Na labiten nin su ped nin, libaken nin ka tatawan. Anu, entain i pakakineg, ya nin bangilay na kadtatawan nu ped nin na di mapia intu. Atag nin na pakaaden sa dusa. Nandu su ped nin antu di mapia ginawa nin, amaika libaken nengka na pedtatawan, di kapakay intu. Namba i ped upama na manga sakit sia pakabpun sa dila, malemu penggulan, malemu gaid ganggalebek, malemu gaid pakadulas su dila, ka mapegkag gaid i kapembitiala na galinian. Ngintu ka kalinian ta i bitiala antu a dala antekin? Ngintu ka kalinian ta, kagina bagenggaten tanu saitan lu ba sa embitialan ta i galebek antu a makabinasa kanu pamageletan. Ya pan ped, ikasiaw na an-namimah, kapandalkitaan nia na isa i nia andang den a nasabutan i makakaid. Aden antu na ya pan masela i kakaidan nin sa kanu nabinasa nu lima nengka. Ka amaika ya makalakit su bitiala a kapuna na kapapataya. Si kuana na maya i bitiala nin sa leka. Si kuana na pidtaluan ka nin sa maya i. Na su gatumpal nu bitiala amaika masela gaid i kanaman, u di ba na andang bu na galipungetan nin su nabpuna nu bitiala antu. Na mangaliputeng intu ba. U magaga nin na kemua sa matalem. Bunun nin su entu ba i. Di nin pamalisan u benal atawa di benal. Na entain a masela i dusa nin lu ba? Entu ya masela i dusa nin lu ba su napandalkita antu. Kumin kanu minunu. Tembu antu, ya nin maana na pipianan su manga bitiala. Ka di bu pila-pila i bitiala pakapulang sa madakel amaika di ulaman u di pamikiren. Ya madakel a gabpuna na kapapandalkitan na amaika entu ba i bananggit sa bitiala antu, entu ba i belakit antu. Na amaika su nabpuna nu bitiala antu a di nin galinian a taw, na bamelunsanan nin i kawag nin. Ipidtalu tig nin sa leka ni kuana na maya-maya. Na pedtakep-takepen nin i kalata uni nin, i kalakit nin lun ka endu madua sekanin a malipunget sa taw antu a pinapagetig nin sa maitu ba a katigan. Endu upama na kadtabangan sekanin sa kakontra sa taw antu a nabpunan entu a katigan a inilakit entu a linemakit. Namba i upama na karat nin. Na su dusa nu taw antu a minggalebek sa kabaradusan, sabap sa linakitan na maitu bun ba i dusa nu linemakit antu. Ya pidtalu nu Nabi, "Innal abda la yatakallamu bil kalimah." Su isa tig nin a taw na aden antu na pakadtalu sa isa a bitiala. Min sakhatillah, bitiala a migkasela-sela i lipunget nu Kadnan lun. La yulqi laha balan, a di gatagu sa ginawa nin i entu besen a bitiala nin antu na lawan i kawag nin. Masu kuana di nin ba gatagu sa ginawa i kena ka entu besen a bitiala na malat gaid. Yahwi biha fi jahannama, entu ba i sabap nin i kaulug lun sa naraka jahannam. Ab'ada ma bainal masyriqi wal maghrib. Sa ya nin kagedam lun su kaulug lun sa naraka jahannam na muna pan i kadalem nin, kawatan nin kanu pageletan nu sedepan endu sebangan. Ngin a kabagel a manga dusa i Inilakit nengka na nabinasa su taw sabap sa leka. Na aden antu na da gaid matagu sa gina kataw nengka ka manga bitiala den bun na manga da bun gaid. Na namba i ya nin maana na pedsanggilan nu taw na manggalebek nin su dusa sa ya nin kataw na pelemu-lemu nin bu, kena ka nakasabap sa kinanaraka jahannam sa gay mauli, wal iyadhu billah. Isa a hadis nu Nabi, "La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu." Di a benal makadinidtuan su palitiaya nu isa a taw. Ya tabia na amaika makadinidtuan sa tidtu-tidtu su pusung nin. "Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu." Na di menem makadinidtuan su pusung sa tidtu-tidtu a kadinidtuan, ya tabia na amaika dinidtuan su dila nin. Amaika dinidtuan su dila, na entu i sabap a di kadinidtuan menem nu pusung. "Wala yadkhulul jannata rajulun la ya'manu jarahu bawa'iqihi." Di makaudep sa surga su isa a taw a di nin papedsengawn su pagubay nin sa kanu karatung ali nin. Ya nin pan pidtalu sa kanu isa a sahaba, si Uqbah bin Amir. "Man najatu ya Rasulullah?" Ngin i kalepas u taw bun kanu manga sela a manga dusa? Aden antu na ganggalebek ta su dusa na di ta gatukawan. Panun i kalepas ta kanu manga madakel a kabaradusan? Faqala alaihi salatu wassalam, "Amsik alaika lisanaka." Ya pidtalu nu Nabi na gapus ka i namba i dila nengka anan. Maitu ba sa hadis Muaz antu. Isa a sabap a kapagulug u taw sa naraka jahannam, sa ya ibaguna ulu, udi na ya ibaguna na mudseng, na sabap sa kanu kaledsik u manga dila nilan. Tig u Nabi, na nia ba tig nin sia, "Amsik alaika lisanaka," gapus ka su dila nengka. "Wal yas'aka baituka," nandu wagib a malengan ka sia kanu walay nengka. "Wabki ala khati'atika," na uliangi ka su manga dusa nengka a nanggalebek nengka. Namba i kalepas nengka sa kanu manga madakel a manga dusa. Uliangi ka su dusa nengka. Ped a maana a gasabut sa wal yas'aka baituka, malengan ka sia kanu walay nengka na di ba mamalipil su manga kadupangan udi na manga bitiala sa mamakaliu sia sa kanu manga walay nengka. Su walay nengka na mabaluy den a masukul ka lun. Su manga bitiala lun, su manga kapaguyag nengka lun, su manga pamikiran nengka. Na di ka bagilay manga ped antu a manga walay lawan i kangapia nin, udi na su manga taw lu antu, di ka lun pamakatu, na malabit intu ba. Ya nin maana na kaliu ka den kanu uladan u walay nengka. Wagib kanu mu'min i palihalan nin su dila nin. Kagina nia ba i pun-punan a gadsabapan a dusa na su dila. Sia ba pakabpun, ya dila na nia ba i manaut kida nia. Ya pidtalu ni Abu Darda, "Innama ja'ala laka lisanain, uway, uzunain, wa ja'ala laka lisanan wahid, litasma'a akthar mimma taqul." Ya kinaumbal sa leka sa dua i tangila nengka, na isa bu i ngali nengka. Tig nin na endu ya madakel i kapamakikineg nengka kumin kanu bitiala nengka. Ya gadakel i makineg nengka kumin sa ya gadakel i bitiala nengka. Nia ba na mana i nia pedang a magalang su dila nengka. Amaika ka usalen nengka sa mapia na magalang. Magalang. Amaika ka di nengka usalen sa mapia na seka i tebpeden nin. Kibasa nu manga ahlul ilm na mamba. Kagina ka maitu na sumpatan tanu bu su nia manga bitiala, di tanu maibed manga embalangan, manga bitiala pamakakaid. Sabap sa madakel, ugaid antu den ba i manga masela lun. Na labit tanu antu. Pila timan antu, 9 timan. Kagina ka maitu na pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala makambalapantag sa lekitanu su manga bitiala tanu sia, pantag sa kanu agama. Nia den ba i bangagi tanu, nia den ba i pebpaham tanu sa kanu agama. Aden antu na masinanad tanu nin, aden antu na maaden su taw a tidtu a pakikineg sa gilek, insha Allah, nandu ya nin arap na tamanud sa kanu manga bitiala nu agama, aden antu na ya pan labi a masla i makua nin kumin kanu mismu nangagi sa kitab a da nin inggulalan su pinangagian nin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه. Ya pakabinasa sa agama nia masla. Mapakay bun a edtalun sa pakabinasa sa palangay. Nalabit nu Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jawziyah na pat timan tig nin. Dait a pedsanggilan nin nia. Pat timan a nia. Ikaisa na al-kibr, nia galebekan na manusia nia, kamamasla. Ya ta kailay sa kanu ginawa ta na masla ta gaid a taw. Na nia ba na isa i ba na masla pakabinasa sa agama. Ped bitiala na ruknul kufr, isa kanu rukun u kakapiri. Tig i Ibnu Qayyim Al-Jawziyah, al-kibr, nia ba i ikaisa sa pat timan a nia. Kamamasla na ya bu dait sia, maya ba i enggiginawan nin, imbetad nin gaid i ginawa nin na su Allahu Ta'ala. Na amayka mamasla ka mambu, na pakalagid sa mushrik, shirk, pedtumpukan ka su Kadnan sa kanu lekanin a pamemetaden. Na pakabinasa ba nia sa agama, ka katawan nengka ka masla i nakatunay nengka kanu manga ibadah. Udi na masla i nakatabang nengka sa kanu agama nengka, udi na masla i pamikiran nengka inunta na minatay su entu ibadah nengka nu kapmamasla. Kagina hadis u Nabi, nabatia tanu sa madakel, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Dili makaludep sa surga i taw a maaden i mana bu tepung kamamasla sia kanu pusu nin, kanu pagidsan nin a manusia. Su taw na magidsan sa maratabat nandu pangkatan lu sa Allah. Ya bu mapuru lu kanu Allah na endaw i magilek sa kanu Kadnan. Dikena ya kapembida-bida nu manusia i sabap sa maratabat, sabap sa bansa. Kena ya nin kapembida-bida lu sa Allah. Pangkatan nin sa Allah i sabap sa maya aden tamuk nin, udi na sabap sa pakagaga, pakapeges tamuk, atawa ka kadatu, rangku, udi na maya ilmu, dikena. Apia ngin i kasla na ilmu na manusia, amayka di magilek sa Kadnan, na pinakabababa lu sa kanu Allahu Ta'ala. Apia ngin i kasla, kadatu, tamuk, amayka maaden lun i kamamasla, da lun su gilek sa Kadnan na di, sikan tu ba taw pinakalusak lu sa Allahu Ta'ala. Na tembu antu binedtuan sa isa a rukun na kakapir na al-kibr. Kamamasla. Pakaungen i nan sa kapangalimbaba nin kanu Allah, ikaisa, ikadua, na kapangalimbaba nin sa kanu pagidsan nin a makhluk. Nandu pakaungen i nan sa katalima nin sa manga wasiatan. Kagina tig nin masla aku, endu gawasiatan aku nengka. Mamba. Tabia ta bu makasapulu tabia. Ya ikadua, nalabit ni Ibnu Qayyim al-Jauziyah, makabinasa sa agama. Na nia di nia gawa sakit nu pusung nu manusia. Na ya ta lun ipembedtu, ikadadaitan ku na al-hasad a nia na mana su ya nin nia maana na kadengki. Kagina kadengki a nia na ya nin nia asal na apuy i nia udi na lipunget i nia. Nengka kanu ped nengka na libun ba na di pakasengaw su sakit a ginawa nengka lun. Di nengka menem matitimbel u Kadnan antu na ipegagilek nengka bun menem. Galibun intu i sakit a ginawa antu na pembaluy a kadengki. Sa di nengka kalinian a gapia intu ba a taw ukag nengka antu. Di nengka kalinian a kalawanan ka nin sa kapuru na mambetad. Udi na kalawanan ka nin sa ingala a mapia pedta nu manga manusia. Na di nengka intu kalinian, di kalinian nu taw aden sakit i na maya ba ka kadengki a nia. Na ya nin mapanganganay na su kapia nu ped nin atawa ka su inilimu nu Allah kanu entu a taw a di nin kalinian na mawa intu ba. Zawalun ni'mah, kaawa nu limu kanu taw antu. Di nin kalinian. Pendengki nin na isa i na sakit a pakabinasa sa agama. Kagina u aden maitu ba a sakit a taw na pakaungen lun sa kagkapia na palangay. Pakaungen lun sa kabalangay sa mapia. I maitu ba a taw, mabagel antu i kadengki nin. Na upama ka tidtu a mu'min su taw, ha? Na ya man bagenggay sa kapianan na su Allahu Ta'ala. Manga tamuk, endaw den san a kapia-pianan, na alhamdulillah, ka aden pagidsan ka manusia, aden antu na makamung ka bun sa kanu kapianan antu inenggay kanu ped nengka. Pamikal ka, pagagama ka, pangeni ka kanu Allah, pakapia ka i palangay nengka. Ka di barasan nu Kadnan su taw a biapia. Ha, sa ngin-ngin i tabia na mapia i baras nin lun. Ya ikatelu a nadtalu nu Ibnul Qayyim a makabinasa sa agama na kalipunget a mabagel. Nia ba i sabapan a nia kapegukunteray nu madakel, na nia kagunteray nia, kandilipungetan na sulang i nan nu kabiapia sa palangay. U pigkunteran nengka su ped nengka atawa ka entain a makhluk, na di den manggula i pipianan nengka i palangay nengka lun. Ka tu pan kunteran nengka na bininasa nengka lun den su kabalangay nengka lun. Ikatelu i nan a pakagubal sa agama. Al-ghadab, madakel i kinalabit nu Nabi san. Su manga taw a bagangay lun, bagumbaya sa ula-ula, udi na babamandu kanu Nabi, ngin i enggulan ku sa makagkapia sa laki. Na nia ba i pedsumpat nu Nabi, tatap na tig nin la taghdab, da ka kalipunget sa madakel. Yawan nengka i kalipunget sa kanu ginawa nengka, ya nin i manga pipis. Palangay di mapia na mana su manga kanaman, kagina namba i gabuna na lipunget anan, na antu a ganaman su taw. Apia du bu a bitiara, apia du bu a malu lun upama na makapamelusak, udi na makapamelibak, udi na makasugat tu na manga di gaid, aden antu na kena gaid, di gaid kapagadatan. Di gaid makapangangasip na kanaman, na pakabinasa i nia. Taw a daiya na mapia i palangay nin. Ibagidug i kanaman, ibagawa i lipunget. Taw a pendakwa kanu agama Islam, ka endu gailingan nu madakel. Nia ba ghadab, isa i nia a sakit. Amaika su taw ka mabagel i lipunget nin kanu pusung nin, pagidsan nin a manusia, na da kabalitiala sa mabagel i kapagagama nin. Di pakatu su kasabar, di pakatu su manga papata nu Nabi, di pakatu su papata nu ayatan, enggulan a taw a mu'min. Sia sa kanu manga hadis nu Nabi, wa'fu anhum wasfah. Ampun ka, lilay ka su pakasugat sa leka a di nengka kalinian. Nabi, tig nin, "Sil man qata'aka," sumpat ka su entayn i tinemebped sa leka. Ya nin mana tinemebped sa kanu pageletan nu, kagkalimuay nu. "Sil man qata'aka." Mamba. Entu pan ka tig nin sa sil man qata'aka, nin pan i seged a hadis antu. Wa'fu amman zalamaka, ampun ka su entayn i namalim sa leka. Tig u Nabi alaihi wassalam, "Wabda bil kalami man hajara alaika." Endu di babay ka embitiara su taw a di ka nin ipembitiara a mamba. Enggay ka su taw a di ka nin bagenggan. Mamba i enggula ka u magaga nengka. Na madelag. Madelag a taw i mamba. Madelag a taw i mamba. Na di nin manggula na taw a mabagel i kalipunget nin. Ya ikapat a rukun a kakapir, tig i Ibnu Qayyim, a makabinasa sa agama na ash-shahwa. Mabagel a shahwa. Mabagel a shahwa. Lilini a sobra sa embalangan a kalilinian. Na kagina amaika ka aden den shahwa nu taw a mabagel gaid, pakaungen nin sa katidtu, pakaungen kanu kasimba sa Kadnan, kagina ya nin gatatanggulutan su nafsu hawa nin. Na di pakatu su suguan nu agama kumin kanu suguan nu nafsu hawa nin. Ya nin kaunutan su nafsu hawa nin. Tu i lilini nin antu, nanam nin antu a gapangilay nin sagugunay. Na gawa na sabar. Di pakasalit. Di nin ganggalebek su suguan. Ka ya nin ganggalebek su suguan nu ginawa nin.